Naisingwi tongo kwlangmao raisu bwlwngni thaio. Naisingwi tongo kwlangmao raisu bwlwng. Norok koktwma thumnairokno hambai rwo. Chwng lai thanai chini 14 January Sunday o chini khoroksa takhuk Dewa RF bini para Longtrai Valley, Dholai Tripura, Pushparam Reang hinwi mungwi bo Bengaluru o bwrwi bigra bwsa ba samung tangnani bagwi thangmani, aro bo tamungwi jani chini thani khobor phaikha bo suicide khlaikha hinwi. Hwnkhe tini salo chwng chini Bangalore Tiprasani saithokma bisingtwi chwng borok bai kwrwng laikha. Tini o team ni wngwi chini oro chini takhuk John Debbarma tongo, tai chini 48 Koromsarani chini YTF ni joto siklarok bo tongo chini logi o, tai ang sakbo ma phaikha, tai bini guardian songbo phaijak, bono receive khainani chwng Bubagra Bir Bikram Birkhung phalao. Miyani simino chwng kok salai tongo Bengaluru o, Bengaluru kok salaima bising tini phungo bono Bengaluru ni simi tubuwi chwng tabuk obono bini mangkwthwino chwng receive khlaikha takhuk Pushparam Reang. Hwnkhe tini norokni bisingo ang obo kaisa kok kwcharnani muchungo. Jara phatar hasteo samung tangnai hinwi thangnai chini takhuk bukhuk song, chwng bujio jothesto chini Tiprasani jwngjal, chwng bigra, chwng chini bohok kaisani bagwi phano chini yaphao jantwi chwng phatar hao ma tongwi bihik bwsa, buma bupha, takhuk bukhuk bai kaklai laiwi. Hai phano o talo, mane, o bisi kwtal hapmani pore bo kwbangma thanai bisi rogo to wngwi no thangkha, omo hai incident kotor kotor. Hwnkhe o bisio joto khlai ang teibo hurt wngmani karon, je dino chini Pushparam thwimani dino, o dino se chini tamo Tripura wngkhamu khoroksa Arup Tripura takhuk, bo khoroksa nursing o lekha swrwngwi tongmani bini mangkwthwi o dino se tubumani. Hwnkhe sal brum brum jodi omtwi suicide wnglaio, thwilaio, hwnkhe chalaio, omtwi wngkha khe belai hurt wngo. Omoni bagwi jara phatar haste tongnai ani rangchakni takhuk bukhuk songno ang koina muchungo. Norok thwimani sikang norok hajar bar uansuk di, norokno twiwi chini Tiprasarokni chini nok nukhung, norokni nok nukhung chini kwbangma imang wajak tongwi mano. Norok thwimani sikang omono uansuk di, chini buma bupha chini bagwi tamo uansuk khna, thinangni bagwi chini tamo uansukmung tong, norok omono twi norok kutuk uansuk di. Thwima bai chini problem joto mano solve wng thangya. Jephuru bo chini thani o omtwi tong kisa jora phaio, chwng abono bahai khlai chwng katinai, bahai khlai chwng abono management khainai, joto bai norok sunglai, salai, norok kwrwnglai, buddhi rok nalai mano. Aboni bagwi se ang norokno koio, norok bobishoto omtwi wngnani ta thanglai di, norokno ang obono kok kwchar. Hambai.